Yes, an tin amiti bene kong awot dwona i kin jo madwong ma gitye ka woto dwongi i lok kom kit ma waromo roco kwede kaka. Wan calo kaka tye jami madwong ma otimme marac ki tung botwa mwaka pyeraryo mo wabedo i lweny, lweny dong otum, i kom lweny ma bene dok otum-mi wanonge ni kit ma wadok kwede gang pe kidwokowa kit ma myero wacit kwede gang. An eni lok atiko wacone nino ducu kadi ma atye i redio bene awaco ki dano, wan kit ma wadok kwede gang pe wadok gang kit ma myero wadok kwede gang. Lutela mamwa, ludito mamwa, rwodi mamwa nongo myero olo kong ki lok maber wek wan bene ma dano gubo dog gang i nge mwaka pyeraryo ma wabedo i kam. Nongo myero dano odok gang i yo mo mupore ki i yo mo ma kiyubbe ayuba. Nongo myero kico dano weng i te dero me me a iye, i te rwot kweri mene, before 1986 nongo itye bedo kwene, nga ma nongo ibedo i tere, jo ni kicogi o, kineno households adi weng ma gitye. Ada enoni ka nongo kicoyo weng Nongo olo dong owacci ni, Gamente nen ba, wan dano ma pe giromo dok gang kit eni. Kong kinong gin mo matitidi, odi peke, cam peke, gin mo keken pe igi ka ma myero gucakke ki iye. Ci wacak ki neno kit ma kiyubo kwede gin me dok gang wek gucit i gangi ma gupore. Ento wan me kiyabo me kam Wakato mere calo kit ma gweni kiyabo ki odiko me cito. Eno bene bal eno pe aromo waco ni bal obedo tung bot gamente. Ento atamo ni wun ludito ma mwa bene, ludito ma mwa wun pe wubargaining wa maber. Nongo myero kong wuwac ni wan ba mwaka pyeraryo ni karene dwong. Dano eni wudok gangi ot peke, poto peke, dero peke. Yam wan nongo wabedo ki dero man komedi derogi peke. Kong kinong gin mo, kong ki proposing gin mo kadi milion abic abic ki mabati ki cementi gucak ki kenyo. Kadi ni pe kimiyo wa acel kong kicako releasing dano in phases. Jo moni gidok, jo moni gidok, jo moni gidok. Kombeddi ni ka nongo olo kong jami ayelayela mo tye kwede tirni, ka nongo pole obedo peke. Kitino ma mwa ma wan watye lwongogi ni agu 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 ni, kitino as a product of en lweny eni mugalle ni, kombeddi ni ginongo ni myero icam, myero ibuti, myero itim ngo. Ento inongo ni kabedo madii ki jami mogo me atima bene peke. Wuyiny factory wukel gang. Faktori kikel i Acholi wek kitino ma mwa ma tic pe-ni gunong ka mo ka ma gubicito iye. Guciti gunong ka mo ka ma giromo tic iye wek lakodi tic me cito yako dano timo ngo-ni odok nok. Wan bene eni mo wagwoko ber bedo kare ka wanongo wacci ni ka dong kong ludito ma mwa-ni kong giye ni peko eni tye ento pe gibito awerone awera ni peko tye kinong solution. Ka factory okwero, kinong gin ma kilwongo ni the National Rehabilitation Center. National Rehabilitation Center eni myero obed in phases. Phase namba acel, buc ka ibalo bal. Phase namba aryo, kicako loko tam wii moni munywene-ni. Phase namba adek, kicako nyuti kit me tic tic cing, icako tic. Phase me agikki ca-ni dong iwoti ipwony, iwoti tic. Ka itiyo, matitidi moni ni kigwoko i akaunt ma megi. Moni mudongi, in dong ka ia ki i buc, idok gang dong icako ki kenyo. Ia ki i buc nongo itye ki cene, itye ki ryeko, bene wii nongo olokke tye ka mo ka ma in ibicako ki iye. Ada, myero kitim kit eno wun ludito ma mwa. An bene pud atye latin ba kadi atye latela, ento pud atye latin. An bene atye latin but akok calo jo okene-ni. So pe iwaca ni RCC mu dong tye maber. Mwa pe tye maber, eni lok me gang. Eh? En bwura ca weng ka wan oloko ci kicako buri ni in itye RCC pe lok. An abiloko. Bene awaco ni wun wudwoko wa gang marac. Ka ngat a mito keco okeci, dwoko gangwa dwoko marac. Nino mukene dok abiloko i lok kom roco gang, roko gang idea mo maber adada. Ento tye gin acel ma nongo alego wora owiny dolo gini ambassador. Gin acel ma kong myero kong waniang mono, peko pa wan Acholi tye kwene? Peko wa tye i kitwa kede jepa wa tye nono. Te jepa wa otuco Gin mo pe i jepa ma mwa, gin wek neno wan okoki. Ka nongo gin mo tye i jepa ma mwa ba, ngat a nongo romo kok peke. An abiloko i lok kom aduku pa Acholi. Lok pa aduku pa Acholi, ladit owiny dolo in kong lok eni kong, in kong inyam mo kong maber, wun irwot acara gi, owiny dolo gi, General Charles Otema gi, to dwongi weng, ludito ma i Acholi, oryem ryem gi weng ludito ni kadi gutegi pud wigi tiyo. Wun kong wubed piny. Wan ki tino bene mo watye ka yelle i kin piny wa tino Acholi wan odwong. Wan omiti ni aduku pa Acholi kiyab, abilok iye.